Tere, mu nimi on Jaagup, olen 11-aastane ja teen kassi paitamisvõimalusega kassipuuri, mille nimi on Kst. Probleem on selles, et kassid on autosõidu ajal stressis ja kassi omanikud tahaksid pai teha, aga ei saa. See töötab niimoodi, et see on igapäevane kassikodu, kassi magamiskoht. Seal on kinnas, millega saab pai teha ja suured õhutusavad. See toimib ka transporti ajal puurina. Mul on abi vaja turunduse, müümise, disaini ja jagamisega. Eks on kassi salatuba. See on tehtud auto jalamattidest ja see on taas kasutatav. Esiprototüüp oli papist ja rombikujuline ja väga teissugune. Kass läheb siit sisse, kui see on lahti. Kui see kinni on, siis kass ei lähe kuhugi. Kinni saab panna trukkidega. Siit. Ja et paitada tuleb siia kinnas ja siis sa saad vai teha.